Hello Mising réngam, aila duné nai okolai nolu léképé sugela ganna duné, ganna dudaggom gílennangku, gébla dudaggom pílennangku. Odokké réngama video sém agottopé kalík polai. Oh God, एक बार दिला दे। Huh? Mamokot kintu photto de. बड़ा हरामी हो बेटा। Oinu mama pako, asindé pak botta dak, asindé. Nolu sinai, direct gídanna oinu lo gíya on dan dakbong. Ajo agom nampe tanmil du botopan, lunga mogel tattopan. Kapadam po oinu lo gunam gíya dan. Supak sin oinu malung de nolu. प्यारी समझ गई। क्या माल है यार। अरे मेरे को तो ऐसा धक धक हो रहा है। मेरे को भी। हे, रहा नहीं जाता, तड़प ही ऐसी है ना। नहीं, नहीं, it's okay, it's okay, it's okay. Réngama, dekko kosto to, kintu kabeg rutoma, gorom bak sangkango. Aipé méngkoloi gítok, tai érang kabikoloi gítok. Koné kerela dém, bajil dogum hingkodak, rala dogum hingkodak. तू समझा? हाँ। नहीं, तू समझा नहीं। Agom dé eketang hodak. Agom dé buji dé buji mane. चलो भाई, देखो अब मैं क्या करता हूँ। Mama blue cup kídang. Koné kerela ré bajil dodaggom kodak, ral kodaggom kodak. Édémpé, amil gídak dosida, mangkol gínam dé in gínama, mangkol gínam dé in gínama. Just, saiso do inoda, akke bottoda, akke adioda. प्यारी समझ गई। Just, ako inu mama panalo. Just, tani dok size dém ludung, tani dok size dém. क्या बढ़िया था गुरु। ये क्या है? तेरा तो गेम बजाना पड़ेगा। Aijé, odokké sékké méjing odok kulikan ngolu yap kurda ngolung de, malangku, sékké kulidaggom sinda. नहीं, नहीं, अभी और सुनिए। Ai, bulum na, sékké Instagram dém download bidon. Lumabo, okoloi daggom matgola dorka siman manném pum pigo ngolu dak bosé. Oi pahen, okoloi paman émpé gergola, émpé kermuk sugola. Étémop sodan dakbong. समझ रहे हो? समझ रहे हो आप? समझ रहे हो ना? Aropé mama ménam kama, ménam kama pé dé émpé, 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 pita pita lun. Sorry, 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 sorry. Asindém ngolu dung de aku ngo. Oinu mama pé. प्यारी समझ गई। Ménam kamang ké. Ngolu ménam pé punai tupé, ngolu émpé single la dung. Okol. Ala pak koi dubong. Odokké raijang ngok channel subscribe anuk gíya duji channel dém subscribe, comment, share kosin ilíktok. Odokké raija sidik kostol video bonai daggom nolu like kosin bilimang, share kosin bilimang, subscribe bilisin mang kapila. Édé luna button tumuk tusuk líkté nai, kemuk gasuk líkté, kintu subscribe líkté. कोई तरीका है भीख मांगने?